bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7, digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang Martes po nganyan, petsa 24 sa bulang kang Pebrero 2026. Ini ang Bareta alas 7. Sa headlines ng darakulang mga bareta sa lado lokal, public consultation sa pagsusulong na minimum wage increase. Sa pribadong sektor, gigibon dyan ang hapon sa Concourse Convention Center sa siyudad ng Legazpi. Bicol University Student Council hinagad ang suspensyon nin klase o pagpautob nin asynchronous modality sa Pebrero 25 katakod kan anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. Aleco nag-abiso sa mga member konsumidores na direkta na mismo sa sendang opisina magbayad kung may outstanding balance o arrears para maiwasan ang problema sa disconnection. Konsideradong high-value target sa Ligao City, arestado kan mga autoridad. 1-year ban nagpuna matapos na magiro ang apat na impeachment complaint kontra kay VP Sara Duterte. Bagong NBI chief nagpatanid, nagagamiton ang full force kan bureau kontra kay dating Congressman Zaldico asin Charlie Atong Ang. 60 kilos na bagas kada taon ididistribuir sa maabot na 5 milyon na pamilya sigon kay Presidente Bongbong Marcos. Senator Erwin Tulfo nakipaghuron kay Chinese Ambassador Jing Quan. Sa ibang nasyon, bayolensya na makot sa Mexico matapos magadan ang most wanted na drug lord. Baretang Sports home crowd sarong dakulang tabang para sa laban kan Gilas Pilipinas sigon kay Gilas coach Tim Cone. Yan po ang headlines ng darakulang mga bareta alas 7. Ngunyan po ang aldaw na ininin Martes, February 24, 2026. Kami po ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balot. Ako po si Marnilad Daingiba. Ngunyan sa Detalis kang bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Gigibon dyan na hapon sa probinsya kan Albay ang public consultation sa pagsusulong na minimum wage increase sa pribadong sektor. Sigong kay Dolo Regional Tripartite Wage and Productivity Board Bicol Director Imelda Gatinao, natapos na ang saindang konsultasyon sa Sorsogon, Katanduanes, Masbate, Camarines Norte, sin Camarines Sur, kung kaya ngunyan aldaw nakapokus na ang saindang grupo sa Albay. Sinabi ng Gatinao na dahil pa sinda makakapagpaluwas kan opisyal na kantidad sa pigsasabing pigal at paninda ang resulta ka mga konsultasyon bago desisyonan ang dagdag na sweldo ka mga empleyadong nagdedilhensya ng minimum wage sa riyon. Sa ngunya nasa 435 pesos ang minimum wage sa riyon susug sa wage order number RBV 22 kung sa nasa 40 pesos ang naging dugang na sweldo kan 2025. Ang pagtiripon dyan ng hapon pupunan na alauna hanggang alas 5 ng pagkahapon sa Concourse Convention Center. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Hinagad kan Bicol University University Student Council kay BU President Dr. Babyboy Benjamin Nebres III ang suspensyon kan klase o pagpapautob nin asynchronous modality sa aga, Pebrero 25, 2026 sa Universidad katakod kan anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. Sa Office Memorandum No. 073, Series of 2026, na pirmado ni BU Student Regent Kyle Ruben Bron. Alagad prenoklamar sa iraron kan Proclamation No. 1006 an Pebrero 25 bilang Special Working Day. Mantinidong may puder an universidad na magtalaanin magkakanigong academic agreement basado sa mandato asin akademikong kalendaryo. Tinawan man doon sa surat na kang nakaaging taon, tinugutan ang kaparehong kahagadan tanganing matawanan nindalan ang pagpartisipar kan mga estudyante sa mga aktibidad na pangkasaysayan asin sibiko. Mientras tanto nakabugtak man sa surat na makondusir ang University Student Council kaibahan ang iba pang mga organisasyon kan universidad nin sarong matrangkilong prayer brigade bilang parte kan operasyon kan People Power Revolution.
Viernes tanto inabisuan kan Alba Electric Cooperativo Aleco ang mga miyembro konsumidores na kung may outstanding balance o arrears, direkta sa opisina mismo kan kooperatibo magbayad. Inaan tinawanin doon ni Aleco Public Information Officer Angeli Joy Galero sa entrevista kan DCGB News kung saan kung babayadan ang mga arrears sa mga payment centers, posibleng digdi magkaigo ng problema as hindi mag-reflect tulos ang bayad sa saindang sistema. Sinabi pa ni Galero na posibleng iniman ang rason kung ata may mga miyembro konsumidor na napuputulan ng supply ng kuryente maski pabayad na saan presente asin mga nakaaging bills. Ini matapos na may magpaabot man sa DCGB News ng concern may kinaraman sa sendang linya ng kuryente na puputulo na kuta kan personalized kang kooperatiba alagad kanay pailing ang resibo na nagbayad na dahil naman ini pinadagos. Mientras tanto pinagasigurar man ni Galero ang mga konsumidor na oras na maeksperinsahan ang kaparang insidente ipreparar sa ang resibo asin kung daiman abilable pig-verify man ang senang account sa paagi ng pag-apod sa opisina ka nakapagbayad na o daig bago ini putulan ng kuryente. Pigasigurar man kan opisyal na pinag-adala na ninda ang nasabing problema na may pasabot sa mga membros na ang payment centers bukas para sa mga presenting billings alagad kung may mga outstanding bills solamenting sa sendang mga opisina sa napipwede ning bayadan tanganing tulos na mapakarahay asin mag-reflect sa sendang system. Yan po ang motivan po ipasabot sa mga consumers na pag medyo karoon nila po kamo sa disconnection date, sa focus na mismo nga hindi po kamo magka-problema sa sendong mga data or account. Disconnection, we are having an ongoing disconnection po for February 23 to 27. Ongoing po iyan in different areas of Albay. Igo po kita sa Bakakay, Legazpi, Pulangi, Tabaco, Daragaligaw, Piwi, Ginobatan, and Libon. So, para po maiwasan na maputulan po kami yung kuryente, Sir Mark, magbayad po on time kasi yung mga bills and Si Aleco Public Information Officer Hans Galero. Naghihinguwa ang lokal na gobyerno kan Libon Albay na matauwanin pondo kan gobyerno nasyonal para sa rehabilitasyon kan mga nadistrosong infrastruktura, epekto kan nakaaging mga bagyo. Sigun kay Mayor Mark Gregor Edward Saison, personal na sindang nagpasiring sa Senado kasabay ang nagkaperang mga punong barangay asin iba pang miyembro kan sangguniang bayan, bit-bit ang mga aprobadong resolusyon asin iba pang eswersos na makakatabang sa saindang lakdang. Sinabi kan opisyal na parte ini kan sa indang paglaom na matawan atensyon ang mga nadanyara na infrastruktura sa Libon sa pagsasabing apektado ang mga parauma asin iba pang kabuhayan kung kaya yaon sinda sa Senado para makipag-uron sa mga senador. Sa dagdag pa niya itong baretang lokal, pinaglalauman na makakakuanin dakulang benepisyo kay Bana na posibleng paglangkaw kan turismo sa Riyong Bicol kung makuha kang Bicol Pili and Geographical Indication o GI registration. Sigun ini kay Bureau of Trademarks Director Attorney Jesus Antonio Ross kan Intellectual Property Office of the Philippines o IPOPHIL sa entrevista kan DCGB News kung saan ang GI protection maserbing formal na pagmidbid sa espesyal na kalidad asin ginikanan kan Bicol Pili na mapakusugman kan identidad kini sa merkado asin mapalangkaw ang kakayanan na magipagkompetensya sa laog asin luwas kan Pilipinas. Kanagaging aldaw piglansar kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol kay Banan and Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development of BICARD ang inisyatibo para sa aplikasyon kan GI protection kan Bicol Pili. Pinagkukonsiderar ang lakdang na ini bilang estrategikong paagi tanganing mapangatamanan ang pangenot na produktong agrikultural kan riyon asin makapagkrear nin mas dakul na oportunidad para sa mga lokal na paraoma, proseso sa sektor kan turismo. Well, ang isang malaking benepisyo nito lalo na sa community kung saan ang produkto ay nanggagaling. Una-una may mga history or kasaysayan na mataas ang produksyon ng mga produkto na to dahil mayroong kaakibat na pagtaas din ng demand para sa produktong ito. At bukod dito, nagkakaroon din ng pagtaas ng presyo dahil siyempre nakikilala ang isang produkto na mayroong mataas na kalidad at mga characteristics. So siyempre dahil dyan, nagiging katangi-tangi ang produktong ito. So kaya ang industriya, katulad ng kunyari Bicol Pili, ay pwede silang mag-command ng mas mataas na presyo or halaga. Si Bureau of Trademarks Director Attorney Jesus Antonio Ross sa entrevista kan DCGB News.
Arestado kan mga otoridad ang ipigkukonsiderar na high-value target sa Ligao City. Inirestar ini sa paay kan anti-illegal drugs operation kan pinagsarong puwersa kan Ligao City Police, Provincial Intelligence Unit, asin PIDEA Albay Provincial Office. Ang suspect sarong 45 anyos na midbid sa apod na Ford, mantang nakumfiskar digdi ang 12 na heat-sealed plastic sachet kan pinagtutubudang shabu na may gabat na 10 gramo asin total street value na 68,000 pesos. Nahahampang ang suspect sa kasong Republic Act No. 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ngunyan, nasa kustodya na kan Ligao PNP ang suspetsado para sa magkakanigong disposisyon. Pinuna na kan Albay Veterinary Office ang serye ng pagpapaotob ng Cash for Work program para sa mga apektadong livestock races sa probinsya. Pinuna ng orientasyon sa Barangay Mabinit sa Siyudad kan Legazpi asin sinundan sa Bakakay Albay ka mga nakaaging aldaw bilang preparasyon para sa 30 diyas na paramientos sa trabaho para sa mga direktang naapektaran kang padagos na pag-alburuto kang bulkan. Sa rarom kang programa magkakaresibin in 13,000 pesos 50 o kaya 13,050 pesos ang kada benepisyaryo katukal kang pagtatrabaho sa mga pooling sites kung saan paramentos na pinag-ibakwar ang sa mga atama na hayop. Kaibanan sa sendang mga aktibidad ang pagkapakao na sin pagataman sa mga hayop, pagmantinir kan kalinigan kan mga kulungan asin pagpreparar ni silage o sarayanin pagkaon. Sigon sa opisina maawot man kan proyekto na matabangan ang mga pamilya na makabawi sa nawarang income asin masiguro na dahil mapabayaan asin ang kabuhayan mantang nagtitinir sa evacuation centers sa takaw kanasabing kalamidad. 27 individual ang naarestar kan PNP Bicol sa sarong simanang sunod-sunod na operasyon laban sa illegal na pagdakop nin sira sa man iba-ibang kadagatan kan rehiyon Bicol poon Pebrero 16 sagkod 22 ngunya na taon. Sa ginibong 15 Enhanced Managing Police Operations na recover man ang mga ipinagbabawal na pangki, dinamita asin iba pang nakakadistrosong mga kagamitan na nagakantidad nin 340,650 pesos. Ang mga operasyon pinagkondusir sa mga midbid na fishing hotspots sa reyon bilang parte kan makakalikasan campaign na nagmamaawot na makurtar ang mga nagbabalgar sa leyes pang kapalibutan asin masiguro ang paninimbagan kan mga nagbabalgar sa regulasyones sa kapalibutan. Nasa ikaduhang pagbasa na kan sanggunang panglungsod kan Legazpi ang pigsusulong na ordinansa manungod sa dagdag na honorarium o subsidiya ka mga barangay eco-aid sa syudad. Ipigbusol ni Legazpi City Councilor Attorney Butz Lucila ang Ordinance Number 17-0014 Series of 2025 na may katuyuan na matawan ng dagdag ng subsidy ang mga eco-aid o ang mga nagkukolekta ng basura sa pagsasabing dakulang tabang ini sa mga barangay sa pag-abot sa pangataman sa kabalibutan. Tinawan doon ni Lucila na dahi matatawadan ang sakripisyo ka mga ini alaga da babaan subsidiya kung kaya pigisipan kan LGU na madagdagan. Sa ngunyan pinagadalang panordinansa asin kumpira ang pwedeng idugang na subsidy sa mga barangay eco-aid kan siyudad nin Legazpi. Piglalaoman na mas magiging difficile ang paghanap nin paradahan kan mga bihikulo sa sentro kan Tabaco City sa Marso ngunya na taon. Ini dahil sa mga okasyon asin pigsasabi kan sangguniang panglungsod na palpak na plano kan Tourism Office. Sa nakalap na impormasyon kan DCGB News, tinugutan ang food bazaar na magamit ang sarong side kan tinampo kan Rizal Street para sa selebrasyon kan Love Month ngunya na Pebrero, alagad inukupar pa ini kan ibong na tinampo na dai naman aprobado kan lokal na gobyerno. An ibong na tinampo man kuta, an gagamiton kan mga kababaihan para sa selebrasyon kan Women's Month sa Marso, alagad dai na sindang lugar matapos enot ng okuparon kan food bazaar. Katakod ka ini nagdesisyon ang LGU na gamito na nibong na parte kan plaza, ipupwesto ini sa allowed na one-side parking. Katakod ka ini problemado na ang mga drivers asin mga biyahero dahil dai ng paradahan na posible pang magkausanin pagkapinjente sa saindang pagbiyahe. Sa ngunyan pigaadalan ang sitwasyon kan lokal na gobyerno kan Tabaco City.
Mga tugang primerong partiyan, gusto yung Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports asing kamugtagang kampanahon, makalis lamang po kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos ang nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Sa detalles po ang Bareta sa lado nasyonal, nagironan apat na impeachment complaint na pigsumitir kontra kay Vice President Sara Duterte. Isanabay na sa order of business ang mga reklamo, binasa kang plenaryo asin ipinadala ini kan presiding officer kan sesyon na si Deputy Speaker Ferginil Biron sa House Committee on Justice na pinamamayuhan ni Batangas Representative Jervin Luistro. Ang mga reklamo pigsumitir kan Makabayan Coalition, sarong koalisyon ni mga civil society group, sarong grupo ni mga padi asin abogado, asin ni Attorney Nathaniel Cabrera. Ang referral ka mga reklamo sa Justice Committee yung naging sinyal kan pagpuon man kan 1-year bar rule o pagbabawal na igwapang maisumitir na reklamo labang kay Duterte sa laog din sarong taon. Kay banan sa mga aligasyon sa reklamo ang sala na paggamit ng confidential funds, mga aligasyon ni Ramil Madriaga, dating aide ni VP Duterte, aligadong ill-gotten wealth asin palyar na maging honesto sa mga pigdeklarar sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN, asin ang patakot kan Vice Presidente kina Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liz Araneta Marcos asin dating Speaker Ferdinand Martin Romualdez. May 60 session days ang Justice Committee para gibuon ang pagdangog asin magsumitir ng rekomendasyon kini sa plenaryo. Pagbubutuan kan plenaryo ang rekomendasyon kang komite kay puhanan nin boto na day mababa sa 1/3 kang gabos ng miyembro kang Kamara para may padara sa Senado ang articles of impeachment. Sa ngunyan may 316 na miyembro ang Kamara sa irarum kan konstitusyon pwedeng mapatalsik sa pwesto ang Vice Presidente dahil sa culpable violation of the Constitution, treason, bribery, graft and corruption, other high crimes o betrayal of public trust.
Nagpatanid si bagong National Bureau of Investigation o NBI Director Attorney Melvin Matibag. Nagagamitan in full force kan bureau sina dating Congressman Zaldico asin Charlie Atong-ang. Sigon kay Matibag, pigahalat sa naninda ang mga masunod na development kan kaso sa korte laban kinako asin ang. Dahilan digdi, hinagyat ni Matibag sinako asin Atong-ang na mag-uli na sana sa Pilipinas asin hampangon an sa indang kaso sa nasyon. Siko, nahahampang sa mga kasong korupsyon may kinaaraman kan flood control anomalies. Mantang si Atong iyo an pigi-imbwelto bilang utak sa pagkawara kan mga parabulang. Maabot sa 5 milyon na pamilyang Pilipino ang makakaresibin ng tig 60 kilos din bagas kada taon gikan sa gobyerno gamit ang Local Government Support Fund o LGSF. Sigon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., nasa tig 10 kilos na bagas ang didistribuyir sa loob ng 6 na bulan kada taon. Apera sa bagas, pupunduan man kan LGSF ang pagpatindog ng mga ospital asin health stations. Kaibanan man ang konstruksyon ng multipurpose hall asin sports facilities na pwede mang gibuhon na evacuation centers kapag may kalamidad. Susuportaran man ang paggibo ng farm to market roads sa iba pang local road networks para mas maparikas ang biyahe ka mga produkto. May pondo man para sa water supply systems at sa mga proyektong elektrifikasyon sa mga komunidad. Tinawan doon kan International Criminal Court o ICC na si dating Presidente Rodrigo Duterte ang may direktang kontrol asin nagtaon in suportang pinansyal sa kampanya kan War on Drugs sa irarom kan sa iyang anti-narcotics campaign. Sa confirmation of charges hearing kasubanggi, sinabi ni ICC Prosecutor Mame Mandaye Niang na pinondohan asin personal na ipigturo ang dating presidente bilang pamayo kan Davao Death Squad o DDS. Sinabi ni Niang, importante ang kontribusyon ni Duterte para ma-neutralize ang mga kriminal sa Pilipinas sa paagi kan pagadan. Tinawan doon kan prosecutor na apwera sa regular salary na karesibi man in cash per head ang pirang o ang mga direktang suspect na nagsunod sa kasuguan dahil sa takot asin pabuya. Matatandaan, nahahampang si Duterte sa tulong bilang kan crimes against humanity dahil sa kawaran in due process para sa mga biktima. Sa datos kan gobyerno, maabot sa 6,200 ang nagadan sa war on drugs. Alagad, sinabi kan Human Rights Group na posibleng nag-abot pa ini nin 30,000. Sa iba pang bareta, naging testigo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagpirma sa kasunduan sa pagultan ng Department of Education o DepEd at sa mga lokal na gobyerno para sa maiwasan na pagpapatindog ng mga classroom sa bilog na nasyon. Kamabutan kang programa na masimbagan ang kakulangan sa classrooms, mabawasan ang surusuan sa mga pampublikong eskwelahan, asin halion ang shifting schedules. Sa primerong kabdang may nakatagamang 9.6 billion pesos halis sa propestong 2026 national budget para sa pagpatindog ng maabot sa 4,000 na classroom. Bago ang Memorandum of Agreement o MOA signing, pinanginutan man kang presidente ang paglansar kang programang Bagong Pilipinas Bawat Bayan Makikinabang sa rong inisyatiba kan administrasyon na maawot na siguruho na ang mga proyekto asin pondo kan national government iyo ang direktang mapapakinabangan kan lambang probinsya, syudad asin banwaan sa bilog na nasyon. Naging produktibo ang ginibong pakikipaghuro ni Senator Erwin Tulfo, Chair kan Senate Foreign Affairs Committee, kay Chinese Ambassador Jing Quan kasuudma. Nagtiripon sina Tulfo asin Quan kay ibahan sa Department of Foreign Affairs Secretary Teresa Lazaro. Sa tahaw kan World War may kinaaraman kan komento asin caricature ni Chinese President Xi Jinping ni Coast Guard Official Commodore J. Tariela. Sigon kay Tulfo, nagkaigwasindanin kasunduan ni Quan na magkondukta nin dakol na diplomatic meetings. Imbes na World War manungod sa West Philippine Sea, tinukarman sa nasabing pagtiripon ang Code of Conduct na pipinalisar entry kan China asin mga nasyon na miyembro kan Association of Southeast Asian o ASEAN. Sigon kay Tulfo, piglalooman na matatapos ang Code of Conduct sa Disyembre. Nagtutubod man si Tulfo na open ang Chinese sa Code of Conduct. Mantang ang Malaysia, Vietnam, Brunei asin Pilipinas amenable sa Code of Conduct. Para po sa bareta nyato sa ibang nasyon, asin sa lado ng Karawato Sports. Nasa linya si Nicole Ann Gloriani.
Para po sa dagdag niyatong mga impormasyon, mga bareta. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Namakot ang mahiwasan na bayolensya sa Mexico matapos magadan ang most wanted drug lord na si Nemesio Almencho Osiguera Cervantes. Leader kan pigtatakutan na Jalisco New Generation o CJNG cartel sa operasyon para siya arestaron sa Tapalpa, Jalisco. Sigun sa report, nagadan si Cervantes matapos seryosong malugadan sa labanan, entry kan sa iyang mga taga-suporta asin kan army kan nakaaging aldaw. Apat na miyembro kan CJNG ang nagadan asin tulong soldados ang nalugadan. Bilang pagbalo sa pagkagadan kan drug lord, nagpawagas din bayolensya ang mga miyembro kan CJNG sa sobra 12 estado. Inulang ang tinampo gamit ang nasusulo na lunadan. Nagdeklarar si Gobernador Pablo Limus Navarro kan code red sa estado na nagparalisar sa pampublikong transportasyon, klase asin darakulang pagtripon. Sinabi ni Presidente Claudia Sheinbaum na may koordinasyon sa pag-ultanan kan estado asin federal na opisyal asin pigiingganyar ang publiko na mantineron na kalmado. Nasolo ang nagkapirang tindahan asin 20 sanga o branch ang inatake. Naaresto on 25 katawo, nagkanselar nin flight pasiring sa Jalisco ang nagkapirang airline asin nabisuhan kan US asin UK ang sa inang mga namamanwaan na mag-ingat. Sigun kay US President Secretary Caroline Leavitt, si Almencho iyo ang panganot na target kan Mexican asin United States government bilang top trafficker kan fentanyl. Sa lado kan Karawat to Sports, maikukonsidera na dagdag na kusog kan Gilas Pilipinas ang mga fans na mahiling kan second window kan FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sigun kay Gilas coach Tim Coe na sarong dakulang tabang para sa Sainda, ang mainit na sapo na pagsuporta kan mga fans. Sa maabot na Webes, makakalaban ninda ang New Zealand, mantang sa Marso 1, iyo naman ang Australia sa opening game kan Group A. Maikukonsidera na sarong dakulang honra ang pagkawat kan Gilas sa hampang kan Pinoy fans. Nagtutubod si Coe na sa mga lineup niya ngunyan, kaya nindang makipagsabayan sa mga darakulang players kan New Zealand asin Australia. Yan ang detalles kan bareta sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Glorian. Thank you, Nicole. Para sa kamugtagang kampanahon, nasa linya man si Sir Jim Bordales ng Pag-asa East Regional Forecasting Center. Sir Jim, good morning. Please come in. Manahin na aga sa mga paraantabay, sasangon yan pektado kang easterlies o suduros halik sa dagat Pasipiko ang bilog na nasyon. Kaya digdi sa Kabikolan, laumantaan generalmente mga gayon na panahon para na sana duman sa bigla ang pag-uran asin pagtagiti. Asin laumantaman ang moderato sagkod sa makusog na duros halik sa Sirangan, Sundo Norte, Sirangan. Sa ngunyan, wala manggiraray kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop ang Bicol Region. Lauman sanaan moderato sagkod sa kung minsan maalo na kadagatan. Posible iyan umabot poon 1.5 sundong 2.8 meters. Lalong-lalo na pagka nagkakaigo kay thunderstorm sa kadagatan, kaya ingat manggiraray. So nagagaramit kisaradit na bangka. Ang sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakahababa na sa 24 degrees Celsius. Asin pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 30 degrees Celsius. Sa ngunyan, wala man kitang namomonitor na LPA o bagyo sa laogkan sa tuyang area of responsibility, asin wala kitang piglalao man na bagyo na pwedeng makaapektar sa tuyang nasyon sundo sa masunod na simana. So yan sa tuyang update para sa kamuktakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOS Legazpi. Ako po si Jaime Bordales. Sariwat maray na aga. Thank you very much, Sir Jim Bordales. Magatugang yun na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7, mga baretang tinipon na si kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 12 oras. Napakarang kanakatawag nato sa pagsurat ka mga bareta. Jenny Balyaran, siringman si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, Kuya Juna Pulis sa DCGB Social Media Department. Yang po dyan si Jerome Nico Martinez. At tuya pong IT. Tapos pangaraman ka Mega Force Patrol. Hello kay Aiton Lausin. Malamig at maulan ang umaga daw sa mga taga-Tulay na Lupa, Camarines Norte. Good morning po sa inyo dyan. Mami Relista Lola, good morning. Siringman si Benji Dapogi, Benjamin Hile. Pa-shoutout po kay Madam Amada Esplana and Manay Agnes Mape. Thanks and God bless. Deriman si Bing Ben Boris, good morning. At saka si Kuya Bob Cantano, good morning. Partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiron, good morning. At saka kay Gerald Aranya dyan po sa LA Drive, Gugon Legazpi. Deriman si Ate Sally
at saka si Sir Jeff Santos dyan po sa Queenstown, Australia. Sa kawas po nakatune in sa 729 kHz sa Pitang Kamang Radyo sa AM Band, iriman sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami po sa inyong mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Marty Love Dayang Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Kapag na po masunod, ang Apot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga.